asutused ja ministeeriumid õppisid ühes keeles rääkima strateegilise planeerimise mõttes. Ja see tähendab seda, et me tegelikult ka saame aru, kui teise valdkonna inimene räägib midagi programmidest, teenustest, strateegiast, me saame aru, millest ta räägib. Ja teine asi, mis võib-olla on isegi suurem väärtus terel, on see, et kogu selle planeerimisprotsessi käigus, see protsess ise ongi väärtus, et tuligi läbi mõelda, mida ma teen, miks ma teen, kellele ma seda teen, kuidas ma seda teen, kuidas ma seda mõõdan ja kuidas see üleüldises suures plaanis riigile kasulikult.